Hola con todos amigos y amigas, en esta oportunidad te voy a mostrar el cableado eléctrico de una casa, para lo cual yo he realizado este pequeño trazo, graficando la casa y el tipo de conexión que vamos a realizar. Adicional a esto he agregado, como se dan cuenta, estos ventiladores que también tienen foco y su control de regulación de velocidad. Bueno, empecemos entonces, amigo, y como siempre, quédate hasta el final, dale tu super like, te lo voy a agradecer. Estamos en crecimiento, disfruta. Tenemos primero el medidor. Este medidor van a venir dos líneas. Estas líneas que vienen son de la acometida. Luego salen del medidor las mismas líneas. En otro video te explico cómo hacer la conexión de esto, pero aplicado al campo real. Bueno, aquí ya tengo la entrada de la acometida de la empresa hacia el medidor y la salida del medidor hacia el tablero de distribución. Tenemos línea y neutro, vamos a respetar ese orden. Y tenemos primero la llave termomagnética, que por lo general tiene que ser menor o igual a la llave diferencial. Para nuestro caso va a ser de 32 amperios y la diferencial va a ser de 40 amperios. Y luego puenteamos. Estas llaves termomagnéticas van a pertenecer, uno al circuito de tomacorrientes o tomas y la siguiente al circuito de luces, para lo cual para el circuito de tomas voy a asignarle una llave de 25 amperios y para el de luces una de 16. Terminada esta parte, vamos a empezar por un circuito que es mucho más sencillo, que es tomas. Acordémonos que las tomas las tengo en los 4 cuartos, en el cuarto 1, cuarto 2, cuarto 3 y la Valeria. En la vida real pueden haber más tomas, este es un ejemplo, pero vamos a continuar. Línea, neutro,
Ya hemos cableado el cuarto 3 y la lavandería. Ahora estoy en el cuarto 2 y el cuarto 1. Acordémonos que esto pasa por los conductos y estamos respetando el código de colores de los cables. Ahí. Como podemos observar, tengo la línea y el neutro ya definidos y están recorriendo todo el circuito de los 4 cuartos. Entonces vemos que ya todas las conexiones las tenemos listas. Ahora lo que nos faltaría es llevar la conexión hacia la llave termomagnética. Entonces vemos que ya tenemos todo el circuito del cuarto 1, del cuarto 2, del cuarto 3, de la lavandería hacia la llave. Ahora, el siguiente circuito que voy a tocar es el de las luces, el cuarto número 1. Número 1. Los dos interruptores van a cortar a la línea. Voy a trazar ahí y interruptor. Este es el interruptor de los focos del ventilador y este es el controlador, el regulador de la velocidad del humo. Entonces, una vez que yo tenga esto, viene el golpe o el retorno. Del interruptor sale el retorno o golpe hacia los focos y también hacia la luminaria. Este es el retorno, en este caso, del control de velocidad de la luminaria. Pero nos está faltando algo importante, que es el neutro. La línea neutro
El neutro siempre o por lo general va conectado a la parte de la rosca, en este caso al punto que da hacia el socket cuando usted lo coloque. Aquí, como vemos, está, y exactamente el que alimenta. Este circuito, que es de luces, se va a replicar para lo que es el cuarto número 2 y el cuarto número 3. Viene por acá. Recto. Y viene el retorno o golpe, nosotros lo conocemos. Correcto. Y la línea neutro que sigue pasando, en este caso por el ducto, que va a alimentar al siguiente clavo. Y el neutro, que es común para todos ellos. Como vemos, ya tengo la instalación en esas áreas. Ahora el área de la lavandera. Como ya tenemos la conexión, ahora lo que tenemos que hacer es llevar este circuito que ya están comunicándose con la llave del circuito de luz.
Así tendríamos todo el circuito completo. Repasemos. Primero llegó de la cometida hacia el medidor. Del medidor salieron los cables línea y neutro hacia la llave térmica, de la llave térmica a la llave diferencial y de la llave diferencial a las llaves. Una vez que hemos tenido estos circuitos, lo que hemos hecho al empezar ha sido las tomas. Y aquí las tomas. Estas tomas, una vez que la hemos tenido, la hemos derivado a la llave que obviamente del circuito de tomas. Luego las luces, empezamos con los interruptores. Acordémonos que este es un interruptor y este es el controlador que va a controlar en este caso la velocidad del ventilador. Tenemos el cuarto 1, el cuarto 2 y el cuarto 3. Para tal caso ha sido el mismo, el neutro es común para todos. Hemos juntado los retornos a la salida del interruptor, está llegando la fase, hemos interrumpido y el neutro es el que está llegando de la línea. Una vez que hemos hecho esto, de aquí del neutro ha venido un cable que se está juntando con el otro cable que es la línea, y están llegando a la llave termomagnética, está aquí, pero también a su vez esta que viene del cuarto de la lavandería. Ahora, ¿qué factor o qué otro elemento nos falta para completar todo esto? Nos falta la famosa tierra, que en este caso va a ser con el cable verde o amarillo o verde. Vamos aquí la tierra física. Y la tierra va a recorrer todo el circuito. Y va a aterrizar en la tierra del ventilador. Tierra del ventilador. Y a su vez a las tierras de las tomas. Tierra de las tomas. Bueno, ahora sí tenemos nuestro plano completamente cableado, nuestro diagrama de conexión, en este caso de esta pequeña vivienda, completamente conectado. Como siempre, amigos, espero que el video te haya gustado. Darle tu super like, suscríbete, compártelo. Muchas gracias y bendiciones para ti en este hermoso campo de electricidad. Un saludo.